Nikenggipa sakantikon angni gitalgipa video-na anga na·simangna, da·alo anga na·simangna sinus-ni gimin aganatgen. Na·simang namnikode ra·e nibo, angade sinus namahai ia gingting vlog ka·gipa, na·simang sinus-kode ma·sigen. Mitamde ma·sija, indiba angaba ma·sija. Sinus ma, sinus-nin angade jakkaleming ia samrangko anga na·simangna mesokatgen. Na·simang namnika ong·ode, anga description-o on·atgen, uarangchi re·angeming, angna phone ka·eming sing·atna man·gen. Sinus man·giparangna, indiba sinus man·gijagiparangna ong·ja. Indiba na·simang niangbo, sam mai dake jakkala, hai, nina. Ia homeopathic-niko anga TV-niko ra·e jakkalenachim. Ia sam na·simang nikatgen, iarang anga ringgija dongaiha. Iako ringo bilongen ka·gita aro chaktoja, uni gimin. Aro iaba maiba dongachim, gindi dakgipako on·ata, anga ringgija gala. Da·oba nibo ian bang·e gape dongaia. Nikatna man·gen. Sinus kam ka·ja iana. Anga ia da·o, ia na·simang sinus-ni sian nikgen, ia sinus. Nibo ia chi·sa bon·jok. Indebana anga da·al ra·baa, da·al ra·ba ia. Ia da·ska botol, ia 150, ia 50-chim. Ia 50, ia 150. Da·ode ia dal·ani gimin, ino sinus ine sejaha. Indiba ino kasi ku·sikchi seani gimin donga. Indiba iako Lainikra maiba, Lainikra maiba dokana man·gen. Na·simang angna call ka·bo, anga description-o on·atenga. Ianaba call ka·na man·gen, iaba dongachim. Ia. Gama ian, ianaba call ka·na man·gen. Dakeming na·song. Anga da·ode iako jakkaleming namangane. Iaba apsan, iaba apsan. Indiba bia bisong aganatenga, ia jak sa·dika gimikna nonoba namaia ine agana. Indiba anga sinus-ni asa ra·ba, sinus-ni giminsa. Anga gingting da gisep gisep ka·gitchubaia, uni giminsa anga ia ti·sako da·skari ra·a. Ia bilsi iako jakkalgen. Namsrangimina iako jakkalgen. Anga na·simangni aganenga, Anchor kingbri kingbonga salo nanga. Angni jikde ma·sia, angni donggipade ma·sia, angni biwak ka·sujok. Replace ka·ming dongna man·ja, ka·gita, ia gimikchin ong·a. Aiao, neng·jok, iako ka·tongni sa·dika. Uni gimin a·sel ong·akon. Anga da·o iako jakkalgen. Anga iako rugen ia botolo. Ruemingna, na·simangna dingtanga rue mesokgen. Aro iabachim, biscuits-ni, ia neem capsule, iakoba ra·e jakkala, iaba bang·aia. Iakoba be·ni gita jakkalaia, jakkalade. Ia neem-ko ka·gitanani gimin. Indiba ianaba kam ka·ja. Aro da·si homeo-naba kam ka·ja, iasa kam ka·a. Iasa anga da·al 150-ni ra·ba da·al. Gitalsa, aro iano rugen. Na·simang niangaibo. Na·simang bebe ra·janaba donga, ia bon·aha. Ia dongachim, indiba anga galatengjok. Gitchamhajokna, galatenga anga. Dongjajok. Ia, dongjajok. Anga ti·sako bon·pile jakkalaha. Jal·ik dakgisane gingtingchi gato kam ka·a. Thikse kam ka·a. Na·simangna ia gital. Iako ruemingna anga gingtingo rutapi mesokgen na·simangna. Niangaibo. Indake siksikna nanga. Runa skang, rutapna skang. Rutap siksikemingna na·simangna rue mesokatgen. na·simangna roe mesokatgapne gingtingo. Aro no'naba nanga. Indake no'na nanga, gingtingo, indake no'na nangana. Jin bano ka·gita uno no'na nangana. Saoba sinus man·gipa ong·ode, iako ra·e jakale nibo. Action ra·ama ra·ja. Na·simang ia te·sako jakale nian action ra·aigen na·songko. Roe mesokatenga ne. Aro samsachi rudapatgen anga. Samsachi rudapatgen. Anga namanganigimin atchinga dongjaha bang·e. Indiba changsa rudapadone atchingaha. Indiba namangahanigimin anga bang·e atchingjaha. Au, sinus bilongahode anga mija skang iako te·sa jakkalode bilongen atching pepeta rudapansoda. Aro gingtingo maiba sa·dikachim, indiba da·ode sa·dikjajok. Maina namahanigimin. Gisepo ia ka·gitgiparang re·baenga, basakobade block ong·na am·a dakenga aro inasa te·sa man·sa ra·e donangjok. Iahan da·alni video-de na·simangna, na·song namnikgenchim ong·ode ra·e jakkale nibo, anga description-o on·atgen. Aro sing·atna man·gen, angchiko namama namja. Indiba an·tangde iako jakkalemna action ra·a mo. Iahan na·simangko nisoanina chakchike, video namjaoba chakchike nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea. Aro angko support ka·gipa pilakkon mitela. Iasan bye bye sakantikon. Next video na·simangko nikgen.